Lah nyo ungguakan pitih untuak naiak haji, ah, nyo ambiak baliak, nyo bali oto baru. Lah nyo ungguak lo pitih sakali lai ka pai naiak haji, nyo ambiak baliak, nyo buek rumah kos. Lah nyo ungguak lo pitih sakali lai untuak naiak haji, nyo ambiak lo baliak, nyo buek heler panggiliang padi. Iya kan? Akhianyo sadonyo tu alun dapek nyo menikmati, rumah kos alun ditio sewonyo, heler padi alun lamo jalan, oto alun lamo dipakai, awak mati. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, kubua tatimbun urang pai. Awak itu sadalam kubua lai. Ya kan? Ah, jadi ibu-ibu nan bapitih, ya kan?